Сәләм, дуҫтар! Сәләм, Алтынай! Һаумы, Земфира, хәлдәр нисек? Әйбәт. Нимә эшләйһең? Сәй эсәм. Үлән сәйе, боланут сәйе, файҙалы сәй. Һин нимә? Тәмле ул, беҙ үҙебеҙ йыябыҙ. Яңылыш икенсе үлән йыйһаң шунан. Минең өләсәйем биолог, яңылыш йыйыу мөмкин түгел, борсолма. Ҡана әле, танауыңды ҡарайым әле. Тамағыңды күрһәт. Нисек, һәйбәтме? Әлегә һәйбәт. Үпкәләрең нисек икән? Тәк, тын ал әле. Нисек? Әйбәт. Үлсә әле, башың эҫе түгелме? Мә, ҡара. Норма, ауырмайым. Туҡта әле, бында кем духтыр? Һинме, минме? Һин, һин. Кәңәш. Ҡыҙҙар, малайҙар, йыш ҡабатланған баш ауыртыуынан бөтнөк төнәтмәһе кәңәш ителә. Алморон иһә дәрт бирә. С витаминына ла бай. Дуҫтарым, файҙалы үләндәр йыйыу осоро башланды. Өлкәндәрҙән уларҙы һорашып, йыйырға ашығығыҙ. Тәгәрмәс дарыуҙарҙың зыяны күп, ә тыуған яҡтың файҙалы үләндәре тик шифа, сихәт кенә. Шуны иҫтә тотоғоҙ: үлән сәйен, төнәтмәләрҙе үҙ белдегегеҙ менән эсмәгеҙ, абай булығыҙ, ауырымағыҙ. Болан сәй, әлбиттә, бөтәһе лә эсергә эсә ала. Бер йәшкә тиклемге балаларға күп эсергә ярамай уны, әлбиттә. Педиатрҙың әйтеүе буйынса ғына, курс менән генә эсеп алырға мөмкин. Бер йәштән һуңғы балалар ул бер сәй ҡалағы дәүмәлендә көнөнә эсергә мөмкин. Болан сәйенең яҡшы яҡтары бик күп. Ул иммунитетты яҡшырта, елһенеүҙе кәметә, йоҡоно яҡшырта, төрлө токсиндарҙы сығарыуға ярҙам итә. Әгәр мөмкинселеге булһа, болан үләнен экологик яҡтан таҙа булған яҡтарға барып, йыйып, үҙегеҙ киптереп, йәки ферментлап эсергә кәңәш итәм. Иң яратҡан минең файҙалы үләнем ул мәтрүшкә. Беҙ өләсәй менән йыйып, уның сәй эшләйбеҙ. Тағы ла боланыттан сәй эсергә яратабыҙ эшләп. Әгәр ҙә инде берәй хәл булһа, берәй нәмә ҡанаһа, юл япрағын да йәбештерергә мөмкин. Мин мәтрүшкә сәйен яратам. Тағы ла файҙалы үлән ул ҡайын миндеге. Файҙалы үләндәр бик күп. Беҙ йәй булғанда барҙан сәй эшләйбеҙ. Мин үлән сәй эсергә яратам. Мәтрүшкә эсәбеҙ һәм кейәү үләне. Минең уйлауымса, бөтөн булған үләндәр ул ниндәй ҙә булһа файҙа килтерәләр. Һәм улар бик күп, мин уларҙы һәр исемдәре менән әйтә алмайым. Сәй, сәй, башҡорт сәй эсә, сәй, сәй, башҡорт сәй эсә. Земфира, сәй эсәһеңме? Балаларға үлән сәйе, төнәтмәләр эсергә ярамай. Нишләп ул? Үҙ белдегең менән ярамай. Табип рецепт бирһә генә. Был бит ябай, боланут сәйе. Уны бөтәһе лә эсә. Өләсәйем шулай дауалай. Һеҙҙең өләсәйегеҙ ҙә ошолай, Альбина өләсәй кеүек, һикергес менән дәртле һикерәме? Ана, уның артынан хатта 10 йәшлек Фатима ла өлгөрмәй. Бөтмәҫ, төкәнмәҫ энергия сығанағы үләндәр икән. Бына был инде ҡышҡа әҙерләнгән беҙҙең Иң данлыҡлы мәтрүш үләне. Әле улар өлгөрмәгән, алар әле саҡ ҡына үҫә башланылар. Ә был былтырғы мәтрүш үләне. Аны оҡшатып йыйып, киптереп, ҡышҡа матур итеп әҙерләп ҡуялар. Уның ул һыуыҡ үткәндә лә файҙалы, былай сәй эсһәң дә файҙалы, аның иҫ китерлек файҙаһы ҙур. Шунан һуң бына бер генә бөртөк һары мәтрүшкә, бер генә бөртөк ҡалған, ҡалғандары бөткән. Был да мәтрүшкә. Руса зверобой. Эйе, зверобой була, эйе. Зверобой. Ә тегенеһе барыбер душица тип атала тегенеһе руса. Беҙ бәләкәй ваҡытта, борон заманда сәй фәлән түгән булманы бит инде. Беҙ тик үлән эсеп үҫтек. Ә менә бында беҙҙең ҡышҡыға әҙерләнгән клевер үләне менә алар кипкәндәр уже, күрәһеңме? Уны бик яҡшы йөрәк сиренән өс бөртөк кенә һалаһың да, сәйнүккә заварить итәһең дә һәм эсәһең. Хапчы. Тәмле. Хапчы. Был ағас еләгеме? Эйе, уны ағас еләгеләтеләр, ҡурай еләгеләтеләр, төрлөсә, төрлө яҡта төрлөсә әйтәләр. Был инде аның еләге лә тәмле, яфрағы ла тәмле. Хатта сей көйөнсә ашаһаң да ярай. Эйе, бер ни зыяны юҡ. Ул һыуыҡ тигәндә, кеше сирләп киткәндә аны ҡайнатып, сәйнүккә һалып эсһәң, аның файҙаһы ифрат ҙур. Бына ниндәй генә үләнде алма, бөтәһе лә шифалы. Шулай. Ә менә беҙ хәҙер бөгөн һинең менән нәмә эсәйек? Ниндәй үләндән сәй эсәйек? Әллә? Әйҙә, менә ҡарағат яфрағы, ҡурай еләге яфрағы бар. Һары матрюш кипкән булһа ла бир әле бында, бабай. Мин бәпембәнән бер ҡасан да эскәнем юҡ, бәпембәнән эсеп ҡарағым килә. Эйме, әйҙә, бәпембәнән сәй эсәйек. Бисмилла рахман рахим. Сәй, сәй, мин сәйсәм, сәй, сәй, һин сәйсәң, сәй, сәй, ул сәйсә, башҡорт сәйсә, башҡорт сәйсә, бергә сәй, сәй, мин сәйсәм, сәй, сәй, һин сәйсәң, сәй, сәй, ул сәйсә, башҡорт сәйсә, башҡорт сәйсә. Алтынай, Артур Кабиров, РНТ, Радик Юләкшин. Ул йондоҙҙарға нимә булған? Улар үлән сәсергә ярата. Йондоҙло пациент та. Ҡарайбыҙ. Йондоҙло пациент. Бөгөн беҙҙә танылған йырсы Илнур Рамазанов. Йондоҙло пациент. Кил әле, кил әле, беҙ икебеҙ тиң әле. Кил әле, кил әле, күңел моңона. Кил әле, кил әле, һин дә тормошоң йәме. Йөрәгем түрендә хистәр талпына. Минең йәйгелек бәләкәй сағымда бер ҡыҙыҡ мәл булды. Өләсәй менән барғанда, инәйем менән беҙ ауыл ситендәге фермаға барҙыҡ һәм ул миңә ул ферманы күрһәтте һәм бына Илнур бында үлсәү, машиналарҙы үлсәйҙәр, бойҙайҙарҙы тине һәм шунда мине ултыртып ҡалдырҙы. Өйҙә ул, йәғни, сәйнүген һүндерергә онотҡанын миңә шулай итеп әйтеп, сәйнүген һүндерергә ҡайтып китте бит инде. Ярты сәғәт үтте, бер сәғәт үтте. Мин радио тыңлап ултырған булдым һәм ҡурҡа башланым. Елдәр ҡысҡыра башланы, һыҙғыра бит инде ел. Һәм ҡурҡып-ҡурҡып, ишекте япмайынса, ауыл буйлап өйгә хәтлем 5 километр саҡрым бар ине. Һәм шуны йүгереп ҡайта башлағайным, аҡырып илап, һәм артымдан ҡаҙҙар күреп, артымдан ҡаҙҙар баҫтыра башланы. Һәм суҡып, мин теге бәләкәй саҡта шәп йүгермәгәс ни әҙерәк, тешләнеп тә бөттөм, йығылып та бөттөм, аяғымда асфальтҡа шырып та бөттөм һәм ҡайтып еткәйнем, аяғым, тубыҡтарым ҡан, ҡулдарым ҡан, бөтә ерҙәремдә ҡан булып, һәм ҡараһам, инәйем сәй эсеп ултыра. Аптырап киттем, инәйемә ҡысҡырам, әрләйем, нишләп мине онотоп киттең? Илнур, ғәфү ит, мин әҙерәк кенә ял итеп алам тигәйнем, тип шулай итеп, мин аяғыма бөтә еремә зеленкалар буяп, бер аҙна, ике аҙна буйы, зеленкалы малай булып йөрөнөм. Шундай ҡыҙыҡ мәл булды. Әлбиттә, шул 5 саҡрымды йүгереп ҡайтҡанда, Мин әҙерәк кенә шул ҡаҙҙарҙан туҡтап та ҡалдым, сөнки әҙерәк хәл дә бөтөп ҡалды. Шул мәлдәрҙә күреп торам, мин тубыҡтарым ҡанай башлағанда юл япрағын алып, шунда һалған булдым инде, имеш, ҡанды бөтөрәлер тип уйлағанымдыр. Әлбиттә, файҙалы үләндәр юл япрағынан башҡа эсәм. Минең әсәйем үҙе Бөрйән районыҡы булғас та, йыл һайын йәйгелек беҙ барып, урманға сығып, төрлө мәтрүшкәләр һәм сәй япраҡтарын йыябыҙ ҙа, киптерәбеҙ ҙә, шуны ҡыш буйы рәхәтләнеп сәй эсәбеҙ. Сөнки улар беҙҙең Башҡортостан үләндәре, улар шифалы һәм, әлбиттә, һаулыҡты һәйбәтләндерә тип әйтһәм дә була. Алтынай, ҡана, бир әле үлән сәйеңде. Мә. Мм, тәмле икән. Тәмле лә, файҙалы ла. Мин дә быйыл үләндәр йыяйым әле. Шәп, мин һиңә өйрәтермен. Нимәне? Үләндәрҙе танырға. Ә, ярай. Әпши! Бына, сөскөрә лә башланы. Әпши тапшырыуын ҡарағыҙ, тием бит. Ә, шулай тип әйт. Хуш, Земфира, һау булығыҙ. Һау бул. Һау булығыҙ.